Provavo ad essere un padre Volevo essere un padre Però Un padre cogliardico Che non ha mai capito un cazzo della vita Che l'ha capito mai un cazzo Davide Che l'ha capito Non ci capito mai niente tu cazzo Davide Non ci capito niente Niente Davide Non hai capito un cazzo Davide Stupate il cazzo Stupate il cazzo Non hai capito un cazzo Perché è buono solo a fare una cosa E mi affluzia tutto qua E' buono solo